Jak widać, dodatek faktycznie krótki. Co widać po tym, ile już zostało przejśnięte. Sam wstaję o 6, kładę się spać o 3. Strasznie niezdrowo. Strasznie niezdrowo. A wysypiać się ładnie trzeba. Te 6 godzin powinno być. I jest nasz ukochany Murzyn. Mój ulubiony teselowany Murzyn. Najlepszy Murzyn w grach. Gra jest ładna, ale jak ktoś to ładnie powiedział... Ej, stój, bandyto. To jest bandzior. Trzeba go szybko zgładzić, żeby nie mógł załatwić niewolnika. A może strzelę. O. Zajebiście. No teraz muszę się prać. Ale ogarnąłem już system walki. No nie ma tego złego. Umiem już przełamywać obrony, kontrować. O! O, cześć Knefel. Że nie dokończyłem zdania, że gra jest dobrze zoptymalizowana. Tnie wszystkim Przepraszam, porówno. Coś w tym może być, bo są ewidentnie niezoptymalizowane momenty. A gram, jakby ktoś się zastanawiał, na następujących ustawieniach. Rozdziałka taka pod live'y, otoczenie wysokie, fix A, cienie normalne, odbicia normalne, rozmycie włączone, tu HBO i niskie, bo nie ma różnicy, a płynność lepsza, program wysoki, mgła, synchronizacja normalnie wyłączona, fizyksy na normalne, bo na normalnych zaś nie widzę różnicy, a tnie jak cholera, jak się jakieś dymy robią, albo większe tam kurzawy. Dobra. A, że to Cardigan powiedział. No to nomen omen. A czy nie, że chodzi jakoś źle, bo chodzi ładnie i wygląda naprawdę... No... Superowy, teselowany murzyn. Cześć prawy. Szukaj kontakt na plantacji. Odnalazłem. Śpiewaj. Śpiewaj. Pięknie zaśpiewał. Czy nie wiem w końcu co z Game Dayem? Nie mam pojęcia. Powiem szczerze, że trochę żech to zacis. Nie sprawdzę, że. Trzeba by wejrzeć, a zobejrzeć. Co one łonacą? Te łone. Czy w cutscenkach nie mam desynchro głosu z kłapaniem gęby? Nie spotkałem się jeszcze. Jeszcze żech się nie trafił. W sumie nie trafił z czymś takim. O, Castle z Geldem. No, otwieraj. Fajnie pod tymi obalonymi strumami się. Haja! Pierum się!
O, ciups. A mu wypolił. Dobre, te. Co, czy zrobimy to sprytnie? To jest jakiś Ein Bandit. Myślałem, że mogę uwolnić Murzyna, a nie idzie. Czy na Asukon się wybieram we wrześniu? Powiem szczerze, nie wiem co to jest, ja jestem taki niezorientowany. O Boż, przepraszam. W tych imprezach wszystkich. Tak więc mówcie mi, piszcie mi, dawajcie znać. Bo ze mną to... Muszę się poorientować. Pójdź sam. W szlachtowaniu za winkla. Opy, nie mumie. Nic się sam nie dzieje. Ciulu. Czy planuję kiedyś wybrać się? Ja już był na jednym prykonie, rok temu. I no teraz byłem na IM-ie, a to ino tydzień później, nie? I to mi tak czasowo nie ten. Troszkę żech to zdupcył. Pieremy. Dobre. To jest najlepsza walka na świecie. Czekają aż jeden zaatakuje. Żeby im nie przeszkadzać, nie wiem. Że Newcon jest w sierpniu w Breslau, mogę podać z ekipy o wejściówce prasowej. Tam z wejściem to uwierzcie nie byłoby problemu, ino. Że w Gdyni będzie zlot z Pawalników. Aga by mi nie pozwoliła jechać do Gdyni. Bo podług niej Gdynia to jest taki pomorski Sosnowiec. To ja jej muszę wierzyć. O. Cóż. Bywa. Iberaszung. Mam ta szczałka plujka. Ja. Karta pływacka. Ja mam patent żeglarza jachtowego. Ciul z plujki. A się pierą. No, sorry. Taki mamy klimat. Co on go nie przeszukał? O! Dobre, uwolnij. Idziemy uwolnić.
Murzyn. Do not let them escape. The river. Hurry before they bring more enemies. Co, ja ich mam gonić? A oni w łodzi, a ja po brzegu. Dobra. Ciul, ciul. Shoot him! Jest, coś się z tą kamerą porobiło. Panie. O pierunie. Furgon, no FES, 90. Nie ma źle. Augustine's your fault. Blanc dit sans fait. Bon Dieu fait sans dit. The French governor is two-faced. Bastien helps as she can, but Maroon independence is long to build. Longer now. A warrior like you would be a great asset to our cause. With due respect, I serve a different brotherhood and am honor-bound to return as soon as I find the means. But only the Iowa know when that will be. Meantime, I have sanctuary and weapons to share. Perhaps our needs may align for a time. What do you need? Recruits, liberated slaves. The warriors among them join me. The others grow the community for which we fight. Petit à petit, oiseau fait son nid. I suppose I might lend a hand for a time. Les petits bâchés. I will see that you are rewarded for whatever you can give. Best begin soon. There's much to do. Tak, jak Jobych nie mógł tego sam wziąć. Głupoty. Dobre. Ej, niech ktoś wklepie wykrzyknik tuba, wykrzyknik Facebook i tak dalej. I have something. Nic nie idzie kupić. Bo Nightbot coś nie działa. Ej. Kurde, co jest? Bo jak stąd wyleźć? Tylko mody. Nie, idzie. A się Facebook, tak jak się mówi. Facebook. Ej, ale czemu nie idzie wyjść? Siekańce. Aha, bo to było kupić ten. And fortune favor you. Broń do strzelby. Fajnie, teraz będziemy strzelać. Super partaj. W ogóle polecam we wszystko klikać, bo ja chudnę w oczach, nie? Nie ma co żyć.
Zabija w mgnieniu oka. Dobre. Skończ. Ej, fajny. Ła! Ej, to jest dobre, bo idzie strzelać, Kaj się chce, nie? A we wcześniejszych częściach to ino szło tak na te. To co oni nam pozwolili? To było głupie, a to jest fajne. Super fajne. Figura Ślązaka wąskiej w pasie, szeroki w barach. To miało być w życiu szeroki, w barach wąski, no ale tak też może być. Na troje babka wróżyła. Kajta Kastla. $286 zł. Fany pijąc. Co? A to jest jakieś zablokowane w ogóle. Zwerbowani Maronowie. I o co łazi? Ale jest Kastla. Ło. No, śleś. Tylko nie fajnie było zwiero, nie? Tak szczewikiem. Ej, powiem szczerze, że już się nie mogę doczekać tego Unity. Wygląda, kurde, jeden zwiastun z pre-alfy. Nie wiadomo czy nie ciulańsko, nie? Ale kurde, Paryż... Taki bardziej podobny do jedynki. Mi się to podoba, cholera. No to fajnie. Dwóch tych dupnych. A. Dobra, maczety. Dobre, ej, bo to nie idzie się prać nawet. Pójdźcie sam. Wow! A ich sprzątnął. Jeny. Kurde, jak on... Na, dobre. Zwerbowani marnowie 6 na 20. Czyli potrzebujemy więcej murzynów. Co to jest? A nic. Nieźle. Healthy lot, not a scratch on them. Good to hear.
To się rzeczą... Rzeczą. Dzieją super rzeczy. Bieremy. To nie było to najtrudniejsze. Dużo murzynów. You deserve nothing less. Trzeba poruszyć temat tego, że powstają coraz łatwiejsze gry. Czy to jest takie trochę narzekanie tych, co mówią, że tam 30 lat temu to gry były lepsze i w ogóle wszystko było lepsze i za komuny było lepiej. Ale no taki fakt jest, że kiedyś gry były trudniejsze. No dlaczego? No audytorium jest coraz mniej wymagające, no prosta sprawa. Czy to jest coś dobrego? No nie. Też większość gier ma taki poziom trudności, że jak się nasztaluje na najcięższy, to dalej jest jako takie wyzwanie. A że szczylił. Dobre, zrobione. Murzyny wolne. Trust in yourself. No dobra. Sorry, ej. Jeden murzyn lek. Kurde. Cóż. Było. Unexpected casualties. Coś. W ogóle noc się chyba robi. To mi się zawsze podobało, że jest zmiana pora dnia i nocy w Assassinie. Ale kurde, tego się nie spodziewałem. Jak się grało w jedynka, w dwójka, nie? Jakby ktoś powiedział, że w Assassinie się będzie grało murzynem, piratem, po palmach łaziło, to by człowiek powiedział, klupnij się w dekiel. No kurde. Dobra, to już z dupcu. Sorry. Dobra, murzyny wyłazić. Jeszcze 7. Nie wiem, czy ino, czy aż. Że nie dość, że murzyn, to jeszcze teselowany. Że teselowany to akurat fajnie. Ale no, wiecie o co idzie. Murzyny. Dobra, są murzyny. Do uwolnienia. Kiedy coś z Bonkolem, nie wiem, do Bonkola coś tam ostatnio szkryflałem. Obraził się chyba na mnie. Czy coś. Dobra, sorry.
Murzyny głaździ. You will not regret this. Thank you. We Jeszcze can only put a stop 5. to this by helping each other. Poko szkotku, co masz w środku. Ej, oni mają ino geld, a wcześniej to mieli jakieś amunicje, jakieś te prochy. Kurde, niesprawiedliwe. Punkt widokowy zrobiony. Zrobiony. Chyba. Tak. Albo nie. Zaraz. I że ich zgupił. No. Dowej. Widok jest zacny. A, nie jest zrobiony. Dobra. Murzyńskie przyśpiewki. Super partia. Jezu, na co? Nic nie zrobiłem. Jo, to dupca. O, świnio. Recenzja gier na tubę. Na tubę cały czas coś jest. Mówię, teraz nie mam czasu za bardzo. To są te ściepy z live'ów, ale niedługo będą fajne rzeczy. Czy będziesz chodził całego? Cały ten, czy w sensie ten dodatek, nie? To on będzie cały. To jest, ale on jest krótki, nie wiem, coś 2 godziny, nie więcej. A jeśli chodzi o 4 podstawkę, to nie wiem. Spóki co jest w co grać. Mam tego, całego Half-Life'a, 1 do zrobienia na tuba. Tak więc no. Ej, tam pałują murzynów chyba. Co oni chcą ode mnie? Jaki bandzior. To jest płatny dodatek, tak. To jest płatny, samodzielny dodatek. Czy samodzielny od niedawna? Jeszcze jeden murzyn mi jest potrzebny, ino. You've endured enough. Jezu, tala zwłok. Skąd to się wziono? To nie o. Ja nie wiem, co się stało. Tu chyba są murzyny do uwolnienia. Tak. Może kulturalnie. O. Aha, anonimowy. Jezu, nie o to mi szło.
sent by the Bondille. Je t'en prie. Przez przypadek. Sorry. Let me out. Let me out. Czy idzie dwóch na jeden raz? Czekam na Rizena 3, no nie szczególnie. Ajo klucza nie zebrał. Can't be in here any longer. Ja czekam na tego Wolfensteina nowego. I na ten polski Enemy Front. You two Może must być help niezły. your brothers and sisters. Dobra, dużo uwolnionych murzynów. Nie lubię śląskiego, no to masz problem, synek. To masz problem, to pójdź wek. Co im zaś się nie spodobało? Co oni są delikatni? Że to dupca. No, dowej. A ten co? Every day, more slaves arrive. Human cargo makes for lucrative trade. I once hoped men of education could be made to see the cost. The profit makes them ignorant. With the right vessel, you could intercept the slave ships before they arrive. Or you would be free to leave. You have already paid more than your share to the Mahon Saint-Domingue, and I am no master. I cannot choose for you. This brigantine could meet your needs if you could relieve it of its crew. Bastien has volunteered her woman to draw the men away. Or you could set this tower alight to distract them. Excellent options, all of them. What's this? Firecrackers. Some of your recruits salvaged them. It's only right that you should use them. Excellent. Once you send me a signal, I will send our men to join you. Petardy. Oj, super deszcz, a to wszystko już w następnym odcinku. Tadadandan. Teraz krótkie kuknięcie, ile jest gry. 31. To jeszcze dość, dobra. Tak więc dzisiaj ja wam dziękuję za obecność, za oglądanie. I widzimy się zaś tam pewnikiem niedługo. A tymczasem życzę wam dobrej nocy.